Ka keunan lam hadis nyan, na ureuëng nyang bangkrot uroe akhirat, padahai nyan na geuibadat, na kot le geuibadat. Hai na geujak haji padum goe, bat le that laba geuh per tahun. Geuboh jakeuet pih na ureuëng mukat. Uroe akhirat singoh na ureuëng mukat nyang cukôp le geujak haji, that rayeuk amalan geuh. Na umrah padum goe, hai le laba tamukat kan. Nyan le zakeuet, zakeuet pih le sabab trôh thôn le zakeuet. Teunyata cukôp le cit ureuëng nyang ka geupeungeut lé gobnyan watée mukat, teuzalimi. Nyang keu nyan geumukat boh-boh brôk, peugah boh gét. Keumudian na hal-hal nyang geupeungeut. Nyatanya ureuëng nyan mandum jak singoh uroe akhirat. Ya lakée ya. Nyan umrah nyan umrah lôn. Jok keunoe, geujok lé umrah saboh keu ureuëng laén, geujok lé haji keu ureuëng laén lom, geujok seumbahyang keu ureuëng laén lom. Akhé jih ureuëng nyang mukat meunoe nyan, nyang na geusôk kupiah haji beureugon sabe gampông, ureuëng peudagang tapike ka sempurna that, sabab nyang deuh bak ureuëng ka nyan, gobnyan na geujak haji, na geuseudeukah, cukôp le hareuta geuh. Akhé jih, watée takalon uroe akhirat, kareuna nyang geupeungeut hana deuh bak ureuëng. Nyang deuh ka nyang lahé, tapi uroe akhirat deuh mandum. Ka keuh icok lé gob mandum. Icok umrah, icok puasa, icok haji, icok mandum icok. Ka abéh icok mandum amalan, mantong tinggai cit. Mantong tinggai ureuëng, hana abéh lom. Ilôn peue kucok kheun. Ilôn pih na pernah keunong peungeut di jameun watée mukat. Peubloe bajée hana gét, peugah gét. Peubloe honda, ka rusak iyup honda, honda baleueng meumpok, honda peugah hana sapeue lom, hana meulecet pih. Ka abéh mandum geujok keu ureuëng, tinggai gobnyan mantong utang ramé that hana rôh. Kok putra geujok lé, hana peue jok lé. Ka keuh geujok keuburukan ureuëng meunoe. Keuburukan ureuëng meunoe, ya. Nyang beureugon di gampông gobnyan kôb le keuburukan. Teuma laba gara-gara geublôh honda bak gobnyan lah. Na ureuëng cukôp le keuburukan geuh, laba gara-gara geublôh honda bak geuda, tanyoe ka tapeungeut gobnyan. Nyang keuh keuburukan gobnyan nyang geujok keu geutanyoe nyang tukang seumeu ka geutheun peudeh gobnyan nyan bak geuék honda ngon gara-gara peungeut geutanyoe. Maka geupeugah di dalam hadis nyan, akhé jih keuburukan gob meutumpôk keu geutanyoe. Amalan meunoe ka abéh geubagi keu gob. Faturihat ilan nar. Geucampak treuk keupada neuraka jahannam. Maka nyoe keuh nyang neupeugah sabe hubungan ngon manusia nyoe leubeh sukar, leubeh payah, dan leubeh brat bermasalah. Nyang harôh hati-hati, sabab nyang deuh nyoe nyang lahé. Tawoe haji, ka jisujut lom lé ureuëng, tawoe umrah, nyan sagai nyang deuh. Nyan tabi jakeuet, nyan sagai nyang deuh. Tapi nyang hana deuh, bak tamukat meunoe. Cukôp le ata nyang hana deuh. Meupeungeut ureuëng laén, menzalimi ureuëng laén.